ជំរាបជូនដល់បងប្អូនអ្នកសារព័ត៌មានក៏ដូចជាបងប្អូនមហាជនទាំងអស់មេត្តាជ្រាបអំពីស្ថានភាពគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ក្នុងរយៈពេល1សប្តាហ៍ចុងក្រោយនេះខ្ញុំគិតពីថ្ងៃទី1ខែមេសាដល់ថ្ងៃទី7ខែមេសាឆ្នាំ2021គ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ទូទាំងប្រទេសនេះបានកើតឡើងចំនួន53ករណីហើយក្នុងនោះគឺបានសម្លាប់មនុស្សចំនួន20បីនាក់ នាំឲ្យរបួសស្នាមចំនួននៃ60បីនាក់អានេះគឺថាយើងគិតទូទាំងប្រទេសតែម្ដងជាការចាប់អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំនៃឃើញថាថ្ងៃទី1ថ្ងៃទី2ថ្ងៃទី3ហើយនឹងថ្ងៃទី4គឺករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បណ្ដាលឲ្យស្លាប់គឺមានចំនួន4នាក់ក្នុងមួយថ្ងៃដូចគ្នាបាទហើយនៃករណីនៅថ្ងៃទី5គឺ គ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បណ្ដាលឲ្យស្លាប់រហូតដល់ទៅ8នាក់បាទរហូតដល់ទៅ8នាក់ហើយនៃបើយើងគិតជាមធ្យមភាគបាននៃថាក្នុងរយៈពេលនៃ7ថ្ងៃនេះតើមួយថ្ងៃគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍កើតឡើងប្រមាណករណីបណ្ដាលឲ្យស្លាប់ប្រមាណនាក់របួសប្រមាណនាក់បើយើងគិតជាមធ្យមភាគគឺក្នុងមួយថ្ងៃករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍គឺកើតឡើងប្រមាណជា8ករណីហើយបណ្ដាលឲ្យស្លាប់គឺ4នាក់ ហើយចំណែកឯរបួសវិញគឺចំនួន9នាក់យើងសង្កេតឃើញថាករណីស្លាប់គឺ4នាក់បើធៀបជាមួយនឹងអត្រាឬក៏តួលេខកាលពីឆ្នាំកន្លងទៅដែលយើងឃើញថាមានក្នុងមួយថ្ងៃ5នាក់ឬមួយថ្ងៃ6នាក់ឯនោះយើងឃើញថាក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺតែ4នាក់ទេក្នុងមួយថ្ងៃអញ្ចឹងមានន័យថាមិនមានន័យថាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ នៅរៀងនឹងប៉ុន្តែយើងនៅតែមានការបារម្ភដែលត្រូវបង្កើននៅយន្តការវិធានការផ្សេងៗដើម្បីទប់ឲ្យនឹងឬក៏ឲ្យថយចុះមកក្រោមហើយអ្វីដែលជាការបារម្ភទៀតគឺរដូវកាលចូលឆ្នាំប្រពៃណីជាតិរបស់យើងកាន់តែចូលមកដល់ដែលយើងបារម្ភខ្លាចករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នេះគឺកាន់តែហក់ឡើងអញ្ចឹងទេដើម្បីជាការចូលរួមទប់ស្កាត់ បាទឲ្យនឹងឬក៏ឲ្យថយចុះក្រោមទាំងចំនួនកើតឡើងទាំងចំនួនអ្នកស្លាប់ទាំងចំនួនអ្នកដែលរងរបួសឬខូចខាតយានយន្តនោះគឺថាសមត្ថកិច្ចចំណុះឲ្យក្រសួងមហាផ្ទៃគឺនៅតែបន្តវិធានការយ៉ាងរឹងមាំអង្អាចតែប្រកបដោយសិល្បៈសិលវិធីនៅក្នុងការអនុវត្តទី1គឺការអនុវត្តដាក់យុទ្ធនាការឬគោលដៅត្រួតពិនិត្យជាតិស្រវឹងពេលរាត្រីគឺនៅតែបន្ត ដោយអនុវត្តតាមអនុសាសន៍ដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់សម្តេចធិបតីនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺរំកិលពីម៉ោង11យប់រហូតបាទឬក៏ដល់ម៉ោង12សំទោសម៉ោង2អាធ្រាត្រគឺយើងបញ្ចប់បាទដើម្បីជាការប៉ះពាល់ទៅដល់អ្នកបងប្អូនដែលប្រកបអាជីវកម្មពេលរាត្រីបាទដូចជាភោជនីយដ្ឋានអ្នកបៀកដិនហោហែជាដើមដល់ទីនេះបាទ អញ្ចឹងយើងនៅអនុវត្តអានឹងហើយដល់មកពីសន្តិបត្រសរសខាក៏លោកបានដាក់បទបញ្ជាទៅដល់នៃសមត្ថកិច្ចគ្រប់លំដាប់ជាពិសេសគឺសមត្ថកិច្ចដែលមានទួនាទីភារកិច្ចនៅក្នុងការដាក់គោលដៅចុះត្រួតពិនិត្យជាតិស្រវឹងនៅពេលរាត្រីនេះតែម្ដងគឺមិនដកដៃជាដាច់ខាតបាទពីព្រោះនៃការដែលដាក់ប៉ុស្តិ៍ត្រួតពិនិត្យជាតិស្រវឹងពេលរាត្រីនេះទី1វាគឺជាសារថាករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ គឺយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នទាំងអស់គ្នាបន្តទៀតបាទទី2គឺសារភ្ញួយអារម្មណ៍នាំឲ្យយើងអាចកាត់បន្ថយការប្រើប្រាស់គ្រឿងស្រវឹងផងដែរទី3គឺក៏អាចចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការកាត់បន្ថយការដើរចោលផ្ទះចោលស្បែងខ្លះៗដែរណាចូលរួមការដើរចោលនឹងខ្ញុំចង់និយាយថាយើងដើរលេងយប់ពលុបអីខ្លះៗហ្នឹងមិនមែនមិនឲ្យដើរទេប៉ុន្តែអាចចូលរួមជួយកាត់បន្ថយ ແລະឲ្យໃນພະລະຍາຫຼືກໍແນັກເທຍຂອງເຈືອງຄືວ່າມີພຽບກອກກ້າວໄດ້ປັ້ນແມ່ນຫາມປາມດັດຂາດນຸເທບາດທີ2ໃນເພດແລະຍືງដាក់ໃນການຕຸລະປະນິດຊີດສະຫວັງປີ ជាពិសេសគឺករណីអាវុធនៃខុសច្បាប់ហោហែទាំងអស់ហ្នឹងបាទគឺនាំឲ្យជនសង្ស័យឬក៏អ្នកដែលកាន់កាប់អាវុធយកតាមខ្លួនហ្នឹងគឺថាខ្លាចល្អាមិនហ៊ានយកតាមខ្លួនមិនហ៊ានចេញមកប្រភេទបទល្មើសហើយក្នុងប្រតិបត្តិការពិនិត្យជាតិស្វ័ងនីតិសោតគឺយើងក្រសោបបានរហូតទៅដល់បទល្មើស
vượt khó chế bạp đấy bọt mơ xây kế miền cạn này cử nhiên thêm tiết bà chạy chạy hư có trả ra cho cử nhiên là nơi miền rừng xem xây viết đại dương ai nhà châu rùm cắt bằng thoi rồi có tục cắt nữa bọt mơ niên niên không sừng cùng viết cứ chi rừng ló đã sẽ mặt cạnh xuống hợp tây nâng bằng to tầm ná từ múc to từ tiết không có khăn tu tiền vì trên trại Campuchia hơi ca đại bộ này tốt với nhật bà nơi tam cô đã về ngày đảm bảo an ở vật cho bạp trả chó bọn ôn đại bạc bó đòi khám nhìn cửa chọ đòi khám nhìn mua bạc bó hồ lực bươn cầm nót bạc bó rùng lũ phá sở nhà rưu còn mưa chấp áp xem xếm cứ xa mặt cách nơi tay bần tỏ có bần tay bần tỏ đòi xa mặt ở đây cửa rút bắt đầu mặt đám chấp áp bần tỏ ạn vọt hạ thì nấy lư nẹ đại là mưa chấp áp đói này chấp áp trầm trớ hói đòi cả tổ tu khô trớ nâng miên xa lập bắt nơi không cả ạn vọt thay một tiết phòng bà nên cứ chi vị thiên ca đại dương trời thưa hai mũi tiết cứ xem mặt cây xem rõ cứ thả đừng thưa ca sắp xa ập rum nai nom ẩm pi chấp bạc trà cho ẩm pi xây lệ thoa vị trí chỉ huy nơi con ca bạc bò con ca prapra play con ca prapra diên bà hơi ở ngoài vậy xây nội tây tiết đầm bay châu rum chấm này bà thành ông ấy cứ chi ca này dương trời trời thưa chưa bận to bận to bạc nhôm sông chìm hiệp chôn đá tha rương cứu thả trả chó cứ tụ bay chìa không sạp đá ni cứ mùi tháng ấy sạp tại buồn nẹ bằng tay dương sọt tay mình chọn áo miên nẹ sạp miên nẹ rộng bu nụ lào đôi chân ấy cho ruông này tầng ọc khá bằng to tiết đầm bay khai thả cắt một thói ở bàn căn tại trả ơn chồng luôn nẹ sạp chồng luôn nẹ rộng bu bố cứ chồng luôn nẹ đá này cứu thả trả chó tay mà đòn nóng nó cứ dương trời bảy giáp tới chấm nốt mùi chấm luôn thì mùi cứ cả bạc bỏ lớn cứ sông bật thói sông prong bảy giáp nở smart đấy thì pí cả bạc bỏ tiếng này chiết sự vắng này nóng luôn coi chia bảy hai đại bản đạo ở cứu thả trả cho cả láng bà hai cả láng miền trời đất khai thác ngôn ngô tham kiệt phong mùi tiết cứ cả nên mình có rụng chấm bạc bà chỉ tu tới đại vẹp quân đừng bị say trả cho phá sự nha ai hô hai đường ở nông và pleu bọt pleu cầu pleu chốt tuôn pleu stand up hiệp kêu thế nào chị đam dương trời xoay chul bận to tiết ẩm pi bận chạy cái tê bạc bò ẩm pi cầm say thọ bạc bò ẩm pi ca chul chul à chia sai ca mình chọn chanh mình chọn chen nhe ca ăn kêu ở kia từ môn từ cầu chị đam ní cứ chỉ rước để dương trời thôi bận to tiết mua chiếc đá dương có sẵn kết khơi tháp ôn ôn dụ chun như về bạc cho bán niệm cứ này bãi của tôi chỉ cấm đời xa tài đời cá cho cho nam ở đó chẳng có dương biên cá prui bà rom phong đài cá riệp trong sân gran tam vọt tam sà la riên tam này cầm hôn rồi còn tam đồng bọn đi đồng bọn nu xem xén bây giờ lấy tới nước chập đào đồng nà cá hỡi dương khơi tháp ôn khmer khmer riên nơi cầm đất vật chi lấy chỉ tu tới trong sân cây khơi nhà riên nơi nó cầm đất vật chi lấy nên cứ bẹp bẹp bùn khnía bạt mà sau bằng tất che tất cục tất hỡi toa sầm đầy khnía chỉ cầm chỉ bụ chỉ bạt nên cứ này viên khnía bạt nà bạt nơi nơi tam này cả lại như điệp trong vị trí rứa có chi một tô chỉ cầm bẹp bẹp bùn hỡi những vay khnía tam lời chìa lời ấy nè cả nơi để chi một tô chỉ cầm mà vay khnía tam lời chìa đi cứ chỉ cầu thân nặng đọt thống à bà sân chia ba tạ đây chỉ cầu khnía hỡi châu tây lan khi mưa tới khơi thành trời một tô này được cho nên là sôm ảo thì mui ôn ôn du vật chun tầng o nè người ta xoay chun hái cặp thoi cả lấy rướng vay tập tọt hẹ khnía mưa một khnía hầu hải thì pi cả bao bẹp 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 phun chỉ crom bà bản năng bẹp trên bỏ ho rứa cả vay tập tọt hẹ khnía ta một tối ní cứ sôm cùng thôi ở sọ hơi anh áp chi ba có sôm cho ruộng nó bay cây rụm lực đã sạt tệ đó ôn ôn du vật chun đi về đi tầng o lúc chi và chạm vào này cái bên này cứ ở nhà thờ rồi có samata cái bẹp bón đôi chi nó có bá po nó có bá ta mà thì cả thà yêu hoài thì nó nâng cứ xôm bằng cá ở nơi cá hạ cá chim bồi nâng tam bằng đá tí tàng để riệp chom ở sân cán hồ hái chập bìa lời ni tỏ tới hồi chỉ sẽ cứ mà cha tí tàng rồi còn nẹt để riệp chom ở sân cán yêu hoài thì nó nâng cứ xôm để bắt đầu tầm nâng rồi còn xôm cái hạ cá sầm lọt sầm bồi bằng thay một pi khang ở nhà thờ pi khang samata cái nằm bấy ở cuộc quát ác châu tư chui mưa và chui cà phía chui riệp chấm sản đạp thân hợp xong để sóc hói những ai này trở lạc và trở lạc người tam đồng bon
đại riệp chom sân khra nóng nằm bay thêm mấy nằm bay bẩn lát đó ôn ôn dù chung dù rí nâng cầm ai miên ca chú to tên kia rứa có này phải tập tập thẻ kia bao mà tô trên kia chỉ krom hô hai tầng nâng cứ vía nó mỗi hai này phải biết cách lại chẳng hãy sống ở châu rùm tầng ọc liên bằng to là tiết vậy vậy đại bóng ôn chia sẻ mặt cách nhà theo đàn ấy bàn thuê cả lòng mà ní cứ lo và xa hãi xong bằng to nơi xa ở đây tầng ọc ní cái nông niêm chứ chìa nẹ này riêng trọng nơi sân đạp thân hoa chả ra chó xong thì sốc sơ vật hiếp rồi bỏ sân cung rồi bỏ dường tụi bây chìa dường bằng bàn mà rồi về rồi cái đó bằng to tiết bóng ôn và chìa vọt rồi gặp ôn dù chút có thể châu hôm chung với sẻ mặt cách châu hôm chung với nhà theo đáy tướp nơi sân đạp thân hoa dường lõ tướp chả ra cho dường lõ tướp sân sọc dường lõ tướp sơ vật hiếp sân cung dường lõ bỏ xa bà. Ở con chân khiêm sông chung tôi này, bà sông ở con.